Hello, viewers, hello, bekkunore ju ju, paturu turu gojangor, aja gorong gale bekkune gom ago. Te hoi pore selo ecche ikko music video reaction dibong, je music video bor Bangla, Ingreji, Hindi hodai mijille. Hojpanar gan, romantic gan, okay? Te iyot ami aro hi hi sebong ikke tomare no hom, just ganno hodani sunile tumi ekkore tho oi jeba, amok oba. Te hoi pore selo se music video bor title an olode More Nejana. Mane olode lange ta langonore te more nejana. Tare nejebatte je hujuli gorette tare nejana, hintu se hujuli bidire aro je hi hi dol dol hoda honei tar langunore convince guribar sar, pagebar sar, monan ekkana norom guribar sar, jen ta loge je pare para, thik sidikken ikko music video sebong. Okay, te se music video ecche de MKC Music 001 YouTube channel-ottun. Okay, te judi tumi se no tale hamakkai se chugoi uju guri mor description-ot link-o diya age, hamakkai se bagoi. Ar monot thele, ar judi porane ole mo channel-ot like, share, comment ar subscribe gurine ekkana ucche buku tuli diba de, jiyan aro dol dol music video reaction di parong para. Okay, te hojpana selo je sale arombo guri More Nejana. Iye ole Music Creation, MKC Music Creation, okay? Tar iyot jara iye gojjon, Sonju ebong Pinky tara ganno geyon, but obhinoyot jara agon ba acting-ot kare ringise, casting-ot agonde olode Romesh, er olode Kajol, okay, tara dijon. Te se iyot tarar gayika ba hidikken hi hi age ganno bidire, ar hidikken tarar videography, hidikken location, thik age? Dance hidikken se. Starting ono balukko lage. Ei je intro de de de, eto intro dile asole more nejana, okay? Ei. Accha, ibe hero bo, hero bo olode tara hono ekkan tent iye gurine, set gurine tara hudu agon, okay? Buja? Ar se ta bodi nayika bo te reel banar, okay? Bari gom lage he he, monano dum pude. Accha, ei gano arombo. Ranga belor sodoge he, gaburi tore dele. Bari gom lage he he, monano dum pude. Porane hoi tor loge jedu, tor tengo hujo loge huj miledu, hitte edok lajana, more nejana. Accha. To loge more nejana. More nejana. To loge nejana. Oh. Hujumar selok, iyot ekka thamang, iyot jete hoye thengor loge huj miledung, gano lyrics-o hoda hintu dol oye, thik age? Mane milebo loge jede jede je thengor loge huj milana ekkan no age ne, ta thengotte huj milana mane olode ta ek somare adana, iyan te bujibar siye, just olode starting-ot olode ei ikken hoda ekkan age, thengo huj milana, okay? Te se pore ekka se simple dance ebong milebor pinon hadiyan doi harap no lage. Oh, ei bridge-o hintu heavy dol. Ibe bodoi narigul bagan na hon jagat bodoi ibe tara sidu age. Nahi mui sure noi, tobe location bari dol. Sudobot mui gujei dim phul, jotton guri porani. Accha. Bol polle ho bana ekka guri, goda pottan nejem bugi. Wow! Hai. To hodan ikke sa. To sul sudo bo, te sul sudo, tara ba sul sudo honde, milone je ami to judo oi, sul judo, tara honde sul sudo, sul sudo bo. Sul sudo bo jotton guri, mane sibe tara phul gojei dibo, gojei dibo de sul sudo bo. Ar bol polle hotte ekka guri, bol polle hoj bana ekka guri, thik age? Goda pottan nejem bugi. Are bhai, hi, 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 hi. Mane ek offer ai de, de, tui gele to loge jem, tottun jodi hamakkai theng sulai, alsi ore ba adi no parot sekkene mui tore bugi nejim, sedokken hoda ai de. Te se poredi sei. Tor sul sudobot mui gujei dim phul, jotton guri porani. Okay. Bol polle hoj bana ekka guri, goda pottan nejem bugi. Habi febe more puchka momo. Acha. Ice cream biryani. Wow. Lipstick haja lage dol dol haro. Di febe more hini. Bhai, iyot milebo demand hi age tumi dekho. Te hotte fuchka habe pebe, momo habe pebe, ice cream habe pebe, biryani habe pebe, thik age? Lipstick loi di pebe, aro makeup jinis loi di pebe, sekkene te olode raji obode, ta somare nibar, okay? I am not fakir, lagile poranano totte ajir, bana to loge nejana. Fiji, fiji, okay. Aina. Fiji, fiji, aina, eba convince oye. Fiji, fiji, aina. Okay, te iyot ekka nayikabor ekkana costume ani bodo arekka iye hodo pallon motto mone hoide tara pinon hadi didago motto mone hoide arekka dol lagilun, but iyot tarare je dress-an gojjon di motto mone hoide unfamiliar oye ekka henjan henjan pangor moddhe mane duri sogot bajette ai ekka. Ba tomar idu henjan lage obossoi comment guri janiyo, tomar tar dress-an hidikken nayikabor. Bej guri do amar music film o music video un olode bej guri olode nayika unor dress ani matter gore. Joto nayikabor dress ani joto man jak jomok obo, joto dol obo, sedok bej sebar oi, thik age? Mane sibe ekko music video sibe ekko part ai de. Te accha, se poredi se aro hi? Fiji, fiji, aina. Accha. ओ जाने मन तू है दिल की धड़कन, तेरे बारे में सोच सोच के हो गया परेशान। हार्ट बीट मेरी बढ़ गई, कैसे जादू तू चल रही, देखता हूँ तुझको तो खुश होता है मेरा मन। My cutie, my beauty, जोर तुई हुडुआडी, पूरे गाँव को मैं पता के आया हूँ, करूँगा तुझसे शादी, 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 ए शादी, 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 ए शादी, शादी, शादी। Iyot hintu Hindi mijile, okay? Pura ibe lyrics di tin line puro Hindi hodan de. Accha. Oho. Wah, te ikkiri te hotte hi asole tar sekkani hissu lagido noi, judi tare hoj pele, okay? Sudu mudu habebo goda jinghaniyan pelebong, judi tale demand gorette hojpanan pele olode, okay? Te next aro hi age ekka sei. Motamoti pudi jiyegoi ai, thik age? Okay, iyot beja lage. Te iyot je hodagan hor, se ta mama dagi raji thele den olode ta loge jebode, bujcho? Te ikkini te judi ta mama judi raji no ole, te olode hero bo sega hebo, te iyot hintu beja lage, naki bolte oi ta ma bap dagi hintu raji thebak. Den olode poredi tar loi ja obar obode, okay? Rage muji hocche pana dinei tore, meye adore juni more ragele. Picche firi ekbar sana. Ranga belun sodoge, gabucche dhore dele, bari gom lage. Okay, gom lage de. Monanot um pude. Monanot um pude. Oh, darun. Tone hai thodo, mide mide hoj panar hoda hodo, mologe somar dena. More ne jana. Ikke tar loge somar dibatte holo. Jadon. Oh, nice. Fiji, fiji aina. Fiji, fiji aina. Oh, fiji, fiji aina. Wow. E view bo bari dol oye, bel jade jade. Te hojpan selok. Iyot tarar je location ani mottun je gom lakke, dol dol location ot tara jeyon. Ar iyot mainly je jinissan tarar olode dress ani ekkana mottun mone hoide niroj oye. Ar sittun bej aro ekka niroj oye dance-an. Dance-an mui hoide aro ekka strongly gurile, aro ekka choreography hoito dol ei pallun, mottun mone hoide. But iyan jiyan oye siyan ekkana harap noi, but chole, chole bile olode, but chole. Te jak, te iyan olode aro ekka judi choreography dol odo, tara dress-ani aro ekka attractive guri thak. Benyo onnanno je dress-ani age, next, last je dress-an pinne nayika bo tumi rigi so, ei je ei dress-an, okay? Ei dress-an pinun hadi dress oleyo, but olode ekkana judi bright dorkar to ni. Jedok bright obo, sedok bej hintu nayika bor dolan pudi udi, thik age? Te ornaments do eto dorkar o nei, makeup o eto dorkar nei, just ekka ekka dile olo, ar bright, judi hono pinun hadi pinile sekkene ar hissu no lage ar, thik age? Te iyot dega jatte iyot ekkana iye oye, but hala dress, siyenotte background-an do ekkana mottun mone hoide dole pudi no uder, okay? But otherwise bekkani dol oye. Lyrics-o hoda holo gele, lyrics-o bari dol oye, lyrics-o hoda unique, unique hoda ecche, simple hoda but meaningful, balokkani asole iyot ama Changma hodanir bidire je hokkani meaningful ebong deep age meaning-anit, se hoda hoyekkan mat iyot ejeyegoi, senotte ganno aro ekka dol oye, thik age? Te se pure haje tarar je shooting ba background ba onnanno hi hoide tarar dance ar olode je obinoy, siyan bekkani perfectly oye bili mottun mone gorong. Motamuti mottun gom lagge, te tomattun hene lagge hobor no pang, jodi gom lagi thai ba harap lagi thai hamakkai comment guri janiyo, okay? Te ei je music video iddur pojjonto ragilung, ar next dega obo aro nuo hono music video reaction guribar hono ekko video, se dokke bekkun gom thakko, okay? Te bekkunore ju janei jiyot telo. Tata.